lamsogo. Long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Yakarwi Tipra Mothani banner rokno khamai khumai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Yakarwi Tipra Mothani banner rokno khamai khumai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Bo bodol yakarwi tini Tipra Mothani banner romphai bai norok. Bwswk bisi romwi BJP khlai tongmani? Ang BJP hasa khablaiya. Oh. Chwngno ai se jobordosti khabwi. Mung kisa sagradi. Sosibala Tripura. Oh, tini bo bodol yakarwi Tipra Mothani banner romphai norok. Bodol bodol yakarya chwng je iruno, mane chwngno o sakang oro oro. Meeting o bo chwngno jobordosti ringoi, tilangoi chwngno arki khaipile. Mane ang to Tini imo Tipra Motha bai kaisa mo program songchajak South Bumasara BC Nitya Kumar Para. Lai thanai kisu 3 din age inono i para no BJP ni heavyweight, mane ujondari neta rok bortoman. Obo wngkha kaisa tok bukur khungnai montri Bikash Debbarma, Shambhulal Chakma Samrani bidhayok, Sanjoy Das, Monu Solengta ni MDC, Mondol President Sanjit Debbarma theke suru Paritosh Debbarma rok kisu din age i para phaioi kaisa meeting ayojon khaika. O meeting o chini supporter tongmani no bok. Bongno mitha protishruti rogoi bongno baneioi ringoi meeting attend khaibaidi hinoi aiphugo bo oro bongno twioi joining sobha kaisa khaika oro je Tipra Mothani phai bo BJP banner rok amai. To tunino jolonto proman bok kuno BJP joining khaijakya, bok Tipra Mothani somorthono tongmani bok. Tini bongno omo hai khe BJP mane tamo jotto sai mano, jonogon theke suru khe nini media, press, kormochari, chhatro, BJP mane Bharatiyo jumla ba Bharatiyo mitha party bo. Bok omo hai khe borokno mitha kok sagoi, bibranto khai, bibhinno prolobon phunugoi, para para ta basang phaibo bok onek kisu bohorupi khai phaino bok. Chwng Ramayan Mahabharat o nukha. Sita no jesong horon khaina thang, Hanuman sajai phaio, Koiki sajai phaio, keu ba Sokuni sajai phaio. BJP bo thik erokom phainai basakang ADC election o bo para para haboi borokni account number rodi, ration card rodi, Aadhaar card rodi hinai mitha kok sagoi rang ronai hinai bo phai mano. Kajai tinini nongni media ni basing kang sai mane jonogon ang sanai, bishes khe ani Monu Solengtani voters rok BJP no poito tajadi, BJP ongkha ekta mitha party, ekta jumla party, bok sob somoi borok no mai khe mitha kok sagoi porichalona ta agami dino BJP ni hatolani bok kamai thanani prostut ongthung.